1984 bisio chini o haktor no kaisa manikuni snama nok kotor mawo gas phatio hake borok amano thibaikha kabangma srairok ma phakri baikha srairok yagrok sabaikha yakrok sabaikha koktum thumnai rok a thayo thangui photorok tisai baikha kogrok swngai baikha a jarawo London ni borok khorok sa Italy samungklai tongnaisa bobo photo tisana koktum thomna hanai bisi 2009 no phai sok phayo khamlaima theilaima thayo borok khoroksa keram himaimania borok no puila nuk phaigra kha a borok photo tisakha kok salaikha a jarao khe watik mama phaiui baikha photo kaisa siti se mansio hake nok bisingo habui marikha o London ni phainai borok a jarao khe yakung yak maniani bari busa nok bisingni ongkhoroi nokhlawo watio no barsai musai thengui tongkha London ni phainai a borok a bari busa watio thengui musai tonai no photo tisawi newspaper kari rikha newspaper nogui kama borok no bukha nangjak baikha maya nangjak baikha borok khoroksa khe rang subana hanai photo tisanai no yaphari ruphaikha a photo tisnai abo hai khe kwangma yaphar phainai nogui tebo kwangma photo tisawi newspaper ruwo hake kwangma borok chogyarok no rang soba hor baikha a kok tung thomnai photo tisanai buini hamsak mung khairok mung chubai mung nawui thomui chogya borok ni thani sogriyo arang no asuk sebini samung ausungbo a borok haino poitok khlainai angui hamsak mung khairok mung chuba mung ni yakrai anglaiwana